ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯂꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯊꯥꯒꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄꯗ ꯁꯪ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯚꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤꯍꯦ ꯁꯥꯁꯦ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯍꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯐꯪꯉꯣꯏꯀꯣ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯦ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯇꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕ ꯁꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯗ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯆꯪꯉꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯕꯨꯔꯁꯀ ꯇꯨꯅꯤꯒꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯠꯂꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤꯠꯂꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯠ ꯑꯔꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯖꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯠꯂꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯤꯒ ꯇꯧꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯁꯣꯔꯤ ꯃꯤꯠꯂꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯣꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯂꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯇꯥ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯄꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯇꯣ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯔꯁꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯥꯏ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯕꯣꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯐꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯆꯣ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯣ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅꯕꯨ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯐꯗꯤ ꯌꯥꯟꯕꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯥꯏ ꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ
ममित चिंगलकपदा मखोंग मखुत लोइना पुनसिल्लगा लेरंबदुदा नेहाक्ति तरंग चटली तांजा असिदा कबोक लैतो थोलकली अहुम अदो मिहुनगा चेंगा चेंगुम नखरै मदुदा कबोक लैना हाय नोय अहुम करी मिंग कवी करमना मफम मसिदा लाकनो अरापा लमदगी लाकपदी माली सेंगना खुमु आसि हायरकपदा जेकना कका अखोय इम्फालदगिने मफम सिदा कोइबु ओइना सिंगसे काबा लाकने मदुदा बुर्सना कका अखोयदी कैमते खंजदे अखोयबु कनबियो तोनीदी कपतोयगी पीरगा लैरी कबोक लैना कईगिनो आइने नोयदा करिसु तौरय कपकनु आइसु असुमना लैरंबा मी नते आइसे सिंग असिगी थंगना लैरिबा खुल असिदगिनी आइबु लेकाय मियामना लाना उबदगी तानथोरखिबनी मरमदुना मफम मसिदा आइसे लैखिबनी आसे हाइदुना मागी हौख्रबा वारी सिंगदो लीदुना मखोय अहुमदा तम्मी अहुमदो इनाव बहारिबा अमाइबा अदुना तौबुनी खंगबदगी मखोयसे कबोक लैगी मतिंग पांगलगे खलमी मदुदा जेकना अदु ककागी मिंगदी करी कौगे हाइना हंगलमी मदुदा कबोक लैना नोकलगा आईगी मिंगदी कबोक लै कौई मिंगदु ताबदा जेकना ए मिंग फाउदी नैहे ता कबोक लै इनाव सागी टाइपनिने आसी हारगा मखोय अहुमदो नोई अमाइबा कबोक लैसु नोकली मसिदगी मखोय अहुमदो मखोयगी तेन मनुंग दा लेहोपा पोटचै सिंगदो लौसिल्लगा कबोक लैगी युमदो ओइना पुन्ना थमदुना पुन्ना लैमिनरी नुमिदांगी मतमनी कबोक लै हानगुमना मागी बुट मयामदो कौथोकगा सानरी नाकंदा अहुम अदुसु फम्मगी येंगी लाइमु अदुना मकोक थंगलगा मरी मरी पाइसिलई अहुम अदो ngasai khaiti kasu khantagei yenglambado but singdu ubadagi mihungado a yongna khri madu jekna mamanaba ahum maduda karibunu sibo maraton gasi isau chawdona maraton ngakta maduda busna aduni haisi bai ama sidi makhong ngaktani madu tonina atei lari asi amubasi yengo asomna makhoy ahumdu murum sonari maduda amaiba kabok laina magi but singaduda makhoy ahumda karibata tawdana ba hairami but model aduna is aidi tamna ki haidana tawraga charoi dawida maduda bilawbina sakta nga tamnaraga krana kiduiba asi hairaga nui maduda model na hai milawbi nangna khangpote sakta duga namit ngakta nangna kai khangdan ngangja sarino maduda laimuna noyani ngasi posta haidoktana ba soiroye waro tabada ani do tumina leini somdana amaiba kabok leiga makhoi mamanaba Jack Bruce Tony makhoi mari punsin naduna matau krabna amaiba inawbagi mafamda laman khumsigi haiduna wa khanadi maduda jekna ta kabok lei noigi khul aduda ahinga jalaga aikhoigi but mayam sina amuk tamna halasi adu warabadi mayamna inawbuda amuk chingnarani dana good idea phare adudi ngasidagi horasi asi haiduna makhoi mari do tumina khulomda ahing aduda lakli but sing adudi han song phaduna chatkri asom lakpana khul jausilakli kabok leiga makhoi mari do mafam saba ama yenglaga lummaga leiduna but sing aduda tamnaba hawganaba thakhiram somdana but singer do mana tamnabada amaiba inawbana uthokri maruda mahak siramnida ai ukhre katai da nomta lot hoge asi haiduna kochen cheduna lotli mana lotli bani haiduna tawribadu laimugi khongbi aduda nekhairaga lerami maruda laimu aduna khanglau lauri maruda ani do khangprek khangmini maruda laimuna hai maha chandan namit to hanna tuna yimu ya ro ha maruda singer aduna kaino imu mukhai nang sida leramni aidi ai khangbro ai na somda minu ukhibai chilekli asam na makhoi waris naduna mari yenari nakan amadana amaiba kabok leina pung thingjik lekle haiduna magi but sing do kausillaga makhoi mayam punna mayum lomda halaklami mathangi nomitni jek hoido makoida lerekliba si kuiri hananaba tawrage haina kabok leida hairi wahaidu tabada kabok leido nungaitana makoida asam na hairi phare aina nakhoibu khambasu ngamdre ado noigi mateng natrabadi ai amughana yum asing baduda leibadi phanglaroi asi haraga mako luktaduna lei marda jekna takabok lei phare tadana aduk ngai tragadi aikhoi tadagi mateng pangaba batungda yumda halage jeki gi wadu tabada burska toniga su
sab manana tamani gi mating panglagi haina hairami maruda kabok leito harau bagi pankhai lekhirei amai ba kabok leina ngasidi ayama nungairi ngasidi saji pharake aduga sa si haina kabok leito thokri asumna makhoi singdo harau nungai ba phongdok tuna party torami maduda amai ba kabok leina sanaba but sing adusu yoksili but milau bi aduna mamit arau ba duta tagup kuplaga jawoi sari bani haiduna tawri naton ga do loire amuk toiba manaton achouba do thagatuna nikhairi asomna amaiba kabok lei amadi mamanaba mata ahum amasung amaiba kabok legi but sing aduna singthak aduda harau mathoi kari somdana amaiba inauba do ngarang mana amaiba kabok legi lai oiriba singer adu ukhibadagi amaiba kabok leija singnaba poktuna kabok legi khungul linaba haiduna magi but khara thadori asumna inaubogi but oiriba angang mayam ama achouba but amana lusingduna singthak aduda manam namdamduna lakli asum lakpana laptakna isai saklaga langlaga leibato angang but amana ukhre maruda angang but aduna isai tawrine yenguse maruda but amana huoine isai sinpham irei leitabadona singthak chida ayamukta yengese ai mane isai ne hai mayam yengse asomna hairakpa aduda but amana hairi taningde ikhat khatladana thikoina koi singsidi oi isai haibasidi ne aikhoina yengadaba khanglabra asomna makhoi ngangaduna kabok lei amadi makhoi gi mamanaba amasung but singna isai sakliba mafam maduda asum khana lakpana kabok lei khoi gi party tokhomado yauri makhoi but mayam gi marakti yauriba singer aduna isai ga saktuna naitharaga leram maruda makhoi bu thiba laiba but sing adusu punna party aduda yauksillaga ngautharaga leikhri makhoi amata gyan ga tanadri asumna tongdari ngai jekna leithorakpada but anouba khara yaurga leiram aduda tumina amaiba kabok leida wonsillaga ta kabok lei asigi but sing asibu ekhoi giro wadu tabada kabok leina ha kanagi but asi hairaga mamit ado sangduklaga gi jingli aduga hai sidi migi but ine wai si hek haibaga jekto kamaina chongsin khibino khangdi but amagi makhongda tap launa phai madu ubada atei do sirena batawi maruda but ka toni ga su phan chongsillaga ama ani phai madamna yadisu jekna phari do nupi sabi oramlei maruda nupi sabi aduna aibu kanbiyo haduna kapi jekna phari ba aduna angang macha ma oirami maruda kabok leina lewa ama soli chenba ngamdanaba aduga wahang hangi hai but macha sa nakhoi karai daino kara tharakpano maruda angang aduna piri tawraga sari inaubuna ngarang mangonda but amana lai khoirami ngaida tamnara kanagino khangnaba thiruso haiduna tharakpane asi haina khumlai maruda kabok leina phare adudi hajuti noi aikhoi gi party asida yauro aina khanbada aikhoi gi laifamsu mana khangkhrabanina hayengdi laigi puja amati mana sodan tawrakani masida karigumba aikhoina thinghoudaba tarapati aikhoi punna awabada taragani aduna magi puja sei thugaiduna khulmiyamda khangalasi aduga inawba hariba mi aduna phattaba kaya tawduna huraliba singado asengba tathokrasi asumna amaiba kabok leina haiba aduda makhoina phahauba but anidusu yare somdana inawbagi mayumdani mana thakiba but singado chelai aduga thukiba singdo lona tamlami makhoi gi but ani amasu phajal haureya haduna paw punamak tamlami wa adu tabata inawbado sauduna masu kabuk lagi mathakta kainomati tawrage khankhri mathangi namitni Jack Bruce Tony makhoi gi mayumdasu masa singna sakhribado kuimalle phone sutakkhire haiduna mama mapa singdo pakhatnaduna thinaba haiduna ahal singdo tawnari numidangi matamni somdana kabok lei hoido tumina khul tamna lai aduga but singdo thadoktuna inaubuna lai khwiramlibado thugainaba haina tawri ngasi mana khwiramliba lai asi thugai hautrabadi khul asida tamthiraba lai kaya thadoklaktuna mi taba ngamdaba khul ama oirakpa yai haibase kabok leina khangbadagi tawibani
Jack hoina tanza ngaiduna lumlaga leiri makhoi putching aduna hek pau pirakpaga khul miyam da taktuna inaw babu phan ge haiduna sinadun leiri somdana kabuk lesu tumina magi mayum asengba kanasu linadraba aduda sangsinduna masu mana khangja haijaba tawduna lai puja akanba ama tawri numitchidi angakpani nonglei nuksit akanba kaya ama maikai salai khangdana sitli nong pubol lechina maikai pumba pumam mamlei thabalgi mangal machat ama phau u khidrei kabuk legi akoi badasu kira ba thawai kayana sanggadogi tawri adubu mana magi akoi bada leiwa akanba ama solaga lang aihing mana question thambadagi sangbadi ngamdi somdasu inaw bodo laigi puja tawba horami magi akoi bada magi but leiriba singaduna ngak seli tanza asida kabuk legi but singado changduna masi marumda lotuna lakami ngarang kabuk legi de yaukhiba inaw bagi angang masagi thawai adudi mafam amadagi amada thuna chongduna satpangami aduna hana thoklaga inaw bagi but thoiba mayam adugi mamangda maningwon sillaga karemlei but mayam do madu ubada sauduna angang adubu pharana ba tanari tanza asiki khudong chaba lawraga kabuk legi but sing aduna inaw bagi laigi pochai ado thugaiba hori aduga karemna tungdagi isai sakchili inaw bodo sauna mamit khangpang pangrei aduga magi mamangda leiriba putching ado leiwa sonduna mana phajin na batori masigi khudong chaba silawraga but khongsangduna jek hoida pau pikrei arudagi jek hoido kangsi khingduna khulmiya mado kauthokaga inaw bagi mayum tamna laklami maruda haujikti mayam nu ure amaiba inaw buna laisana basingado marudagi khulgi masa mau phaba naha kharana pharana ba haiduna inaw bagi manakta chensili adubu ahan badadi inaw buna lakchar marudagi laimu aduna inaw bagi mamangda lepkhatuna masa ado asuma sung wangkhalai maruda inaw buna madu ngakthokna ba lewa kan soli tanza sida kalomda ginu khangdi jekna inaw bagi manakta chensilaga kaukshili maruda amaiba inaw boto sor tingal ingai mabu phaduna mayada phibul namduna khulgi mayaida pullaga thami maruda amaiba kabuk lesu mana thingna ba tawdo inaw buna lep khrabani mana mai pakle haiduna thoraklei aduga mana tawkiba singado aseng ba haibadagi mayamsu tawriba mayamse amaiba inaw buna ni khangbadagi kabuk leida piramba cherak singado handok pikre aduga inaw bodana kabuk leida pikhiba cherak ado mangonda piduna khul adudagi tanthokhi maruda inaw buna amaiba kabuk lei amadi magi mating pangliba Jack Bruce amadi Tony makhoi marita khangani haibaki yengda yenglamlaga chatkhre masidagi mayamadusu thabak lorabanina magi mayumda changnakhre kabuk leisu magi mating pangliba makhoi mamanaba ahum aduga punna magi khun aduda leiriba yum aduda laklaga pothanari mathangi namini Jack Bruce Tony hoigi mapa singado naha kharaga masa singdu thinanabagi damakta sing aduda ayuk ngantadagi lakrami pung tarama thoika tasilakpa aduaita Jack hoina leirambagi ten amadi pochai kaya isai khairaga leiramado thengnari marudagi anakpada leibra haiduna thiba yaba thinari adubu phanglamdi asumna makoi mahum adu thiduna asum changnakpada sing adugi mayai waida yum amal leiba do ubudagi yum adu tamna lakli adusu mi amata leiramdi marudagi makoi mamanaba ahum madubu thiba lakliba mapasing amati makogi mating pangliba miyu singado matha sanaduna saithoknaduna thiba horokami somdana kabuk leina Jack hoina leiramba mafam adu tamna thinba laami laibak phabana Tony gi mapa hoina chatpalambi aduda punna thengnari marudagi makoi mathang pau pinaduna punna thengnaraba matung thokiba mayamado loina tamlami maruda ahal singaduna masa singna sumaina aphaba toramba sida harawnari marudagi kabuk leito satlage hairamlaga makhoi thoke tawbada Jackna kabuk legi manakta sangsinduna ta kabuk lei se masegi number ne sida tarka leibado pau phobiro asi haina piramlaga makhoisu mayumda hankrei Jack Bruce Tony makhoi ahumsu hanaduna mar brigade loiduna boarding da laikrei wari asi matang sta loijari
ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯈꯤꯕꯦꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ